Асахьаҭыхҩы, акерамист Валентина Хәырхәмал-ԥҳа лцәыргақәҵа еиднакылеит анышә аԥшьӡы, аграфика, аҩычара-хархәаратә ҟазара, аҿыханҵа маҷ ажанрқәа. Урҭ зынӡа 60 инареиҳауп. Лаԥҵамҭақәа еиҭарҳәо ахҭыс атәы здыруа лара Валентина Хәырхәмал-ԥҳа лхаҭа лоуп. Аха аусумҭақәа икылкааны унарыхәаԥшыр, иузгәамҭар залшом уаҟа иаарԥшу ауаҩы ихаҿсахьа мамзаргьы аԥстәқәа рсахьақәа еибархәмаруа ишыхшьу азал аҿы. Сытәаӡам, саҿуп, аус зуеит есқьагьы. Акы аҟынтәи, аҿыханҵа аҟынтәи сиасуеит аграфикахь, аграфика аҟынтәи зны-зынла ахаҳә-ныхахь сиасуеит, акерамикахь сиасуеит. Уи, нас, абри ауаҩы ахәыҷқәа ишурхәмаруа еиԥш, абас исырхәмаруазар акәхап. Сеигәырӷьан ауп ишыҟасҵаз. Уанаҿу иаҳа уеигәырӷьоит, ианкыдуҵалак даҽа формак амоуп. Ацәыргақәҵа еизнагаз аҟазара абзиабаҩцәа ԥшьшьала имыццакӡакәа аусумҭақәа ирыхәаԥшуан, урҭ досу аԥҵамҭақәа шыҟаҵаз напыла игәарҭон. Дара рҽазыршәон аилкаара аԥҵаҩы иаалырԥшырц илҭахыз арбану. Ирацәаҩын ацәыргақәҵа иаҭааз аиубилиар лҩызцәа. Урҭ ирҳәон ицәыргоу лаԥҵамҭақәа реиҳарак уаанӡагьы ишырбахьаз. Валентина Исмаил-иԥҳа Хәырхәмал дыздыруеижьҭеи 35 шықәса ҵуеит, ҳаигәылацәан ҩнык, аԥхьанатә данҭыхоз аахысгьы лҭыхымҭақәа ирацәаны издырқәогьы ыҟоуп. Даара дбаҩхатәраны иҳамақәа руаӡәк аԥхьа игылоу дреиуазар ҟалап иахьатәи аамҭа, лҭыхымҭақәа рыла. Лара ҟазшьала абарҭ ахәыҷқәа рсахьақәагьы нҭылхуаз, алепкақәа ҟалҵо, аграфикагьы иҭылхқәоз, абарҭ акерамикақәа ирацәаны лусумҭақәа уажәадагьы избахьоу рацәоуп. Валентина Хәырхәмал-ԥҳа далгеит акерамика афакультет, лусумҭақәа рылахәхахьеит Москвеи, Шәачеи, Санкт-Петербурги, Германиеи имҩаԥысуаз ацәыргақәҵақәа рҿы. Лаԥҵамҭақәа абжакы ҵәахуп Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рмилаҭтә галереиа аҟны, убас егьырҭ атәылақәа рҿгьы ишьҭоуп лаԥҵамҭақәа. Валентина Исмаил-иԥҳа иҵегьы данеиҵаз, Аԥсны анҭыҵгьы акыр ацәыргақәҵақәа еиҿылкаахьеит, Прибалтика, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы еснагь ахәшьара ҳаракқәа лыман даауан Аԥсныҟа. Иахьа 80 шықәса лхыҵит, аԥсуа жәлар реилкаарала 80 мыцхәӡам, 80 арҿиаҩы изыҳәан иҵегьы аидеиақәа, иҵегьы агәаҳәара изҭо хәра ԥшӡоуп, хәра дууп. Валентина Хәырхәмал-ԥҳа Аԥсны акультура аминистрра ашықәсазы иреиӷьӡоу аусумҭа ҳәа иаԥнаҵаз есышықәсатәи апремиа далауреатуп. Аԥсни Урыстәылеи асахьаҭыхыҩцәа реидгыла далоуп. Убас лиубилеитә цәыргақәҵаҟны даҽа ҳамҭак даԥсахеит. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз аусԥҟа. Баҩхатәрала амилаҭ сахьаҭыхратә ҟазареи арҿиареи зыҩаӡара ҳараку арҿиамҭақәа раԥҵареи рзы Хәырхәмал Валентина Исмаил-иԥҳа иланашьазааит Аԥсны жәлар рсахьаҭыхыҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Ацәыргақәҵа аартызаауеит рашәарамза 30-нӡа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.